Halo sahabat Serba Rumpi dimanapun kalian berada. Kali ini saya akan membahas mengenai Arumi Akbar 1453. Dilansir dari akun Instagram diary.ais. Masya Allah, tabarakallah. Bobok ganteng sambil ngorok kayak Deddy Amarsuni nih, abang Arumi Akbar 1453. Tulis Instagram dari diary.ais. Pada pembahasan kita kali ini, yaitu ketika melihat unggahan Arumi Akbar 1453 yang tengah tertidur nyenyak. Nampaknya Baby R ini sangat kecapean habis liburan di Bali bareng Mommy Irish Bella dan Deddy Amarsuni. Pasangan Amarsuni dan Irish Bella sedang berbahagia menyambut anggota keluarga baru mereka, yaitu anaknya Arumi Akbar 1453. Mereka dianugerahi seorang putra pada September tahun 2020. Pada unggahan kali ini juga, nampaknya banyak yang terkesima akan kegantengan dari Arumi Akbar 1453. Terlebih, ini ekspresinya ketika tidur, apalagi tidak tidur ya, itu sangat menggemaskan serta ganteng abis. Segala kebutuhan air dipersiapkan dengan baik dan matang untuk keseruan atau kesenangan Baby Air. Maka Mommy Irish Bella dan Deddy Amarsuni siap siaga untuk menjaga Arumi Akbar 1453. Contohnya saja pada video kali ini, Arumi Akbar tertidur nyenyak yang ditemani oleh Deddy Amarsuni dan Mommy Irish Bella. Ada juga suara Deddy Amarsuni di sini yang memang menemani Arumi Akbar. Sampai-sampai ini kecapean, jadi tidurnya itu agak bunyi ngorok ya dari Arumi Akbar 1453. Bagaimana pendapat kalian sahabat Ais tentang unggahan dari Arumi Akbar yang tengah tertidurnya pada kali ini? Silahkan tulis komentar kalian di bawah dan jangan lupa klik tombol subscribe dan juga like-nya. Oke, terima kasih yang sudah menonton video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya.